nagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier Pera Padala. Ang oras na ini hatod serbisyo publiko sa satuya ni Board Member Attorney Shai Fajardo Noble, bukal kan ikalimang distrito kan Camarines Sur. Free Senior High School? Yes, free! Only at Sigara Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS Vouchers Program. Free uniform. Free PE uniform, free school ID, and even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City proper, and Baao. That's right! Quality education with less gastos for your family, either being a student taking the academic track or technical professional track. Enjoy quality training facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigara, libre na. Di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigara Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We'll take care of the rest. Classes starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a Citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigara Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree program like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology. At CTC, you don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigara prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigara Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts for the first semester of academic year 2026-2027 is on August 17, 2026. This is the Sigara Technological Colleges, knowledge, skills, and discipline. Oops, teka lang. Hindi pa tapos ang pamimigay ng milyon ng M. Luelier. Kaya baka ikaw na ang susunod na Mega MLyonaryo. From July 1 to September 30, 2026, all M. Luelier customers nationwide can join. Mag-transact gamit ang eligible M. Luelier services at scan ang QR code available sa branches para makasali. Or DTI Fair Trade Permit Number FTEB 260807 Series of 2026.
Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indoga Boss. Petsa 23 na po kita kan bulan na Hulyo daw po kita nin Webes. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra, malipot-lipot na kamugtakan ka na sa tuyang panahon, epekto kan low pressure area. Sabi kan pag-asa magiging mauran na riyon ka na Bicol. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra, duman sa transmitter si Chief Pest si Jimmy Guanzon. Ano man po na pinagigibong niyan nindo sa pagkaaldaw na ini. Karibahan po kita sa laog ng halos 2 oras na presentasyon kan programang Barreta Asin Platica daw mauran-uran. Rikas-rikasan mga bagulbulan sumay laog na alas 8 dapat reao na kamo sa endong mga pinagtatrabahuhan na opisina. Maging pribado man yan o sa gobyerno. Dahil po kita magparadaya sa oras. Maanggutan kita ni Apa. Nagdadaya sa oras, pinag-aanggutan ni Apa. Kaya para karon yan mga undertime. Maana na sa overtime. iPhone, so overtime, isipon mo. Mapakonselo sa nakita kay Apa. Makaromdoman kita December, may bonus. May bonus ngaya kamo taan oras nindo perming overtime. Di nagrahay nangud. So mga para absentan ngayon. Dahil nagraralaog din tol-tol. Pero dapat tigdi sa satuya. May kunyan man. I-impose man na oras talagang sa DTR oras. Iguang nagraralapas. Lampas sa oras. Ano ni? Dahil man nag-aarangkor. Dahil man nga nagre-report nin tol-tol. Ay pangyayari. Kaya makahugak bagas sa rong angkor pag-arog kayan. Mapara rural daw ka. Sa mga pag-iriba mo ay pigdadaya ka sa oras. Ay santisima niya ako pag-arog na kayo. Dinaog-daog pa sa angkor sa mga DTR. Ay napangyayari pag-arog kayo. Nabuo pala na mag-program. At dadayaw ng oras. Ay masakit pag-arog kayo ng labanan. Pero man siya nakita kayan West Philippine Sea. Babakdulan yan China and Coast Guard yan Pilipinas na nakakabalos. Binabasol pa sa Presidente Bongbong Marcos Jr. Ay man kaya nga nag-hero si Bangag. Nervyoso nga ay pambira. Dahil man daw kamo kaya. Ito babasulo nindo. Ang dapat maghero sa satuya. Ang mga Pilipino, bakong ang presidente sa dahil man yang kaya kan presidente unfair sa kan China inda marengan ita nagpasurog kita sa Amerika kung sa China pa kita uminani barog ki Duterte o di pigsurog-surugan na kita kaya ng nasyon Pilipinas talagang maging province of China Republic of the Philippines na ini taguna kan iba pazilan maging presidente ay pangyayari. Inotel bagaan mga senador nga niya to bayad kan China kaya nga ni din ay impeach si Vice President Sara Duterte nagpaparadepensa mga senador baga napud na sa indaan iba ay inda anong klaseng mga senador ini mga inutil pag-arog po kayan dapat i-depensa nindo nasyon Pilipinas ang mga Pilipino bagong i-depensa nindo so nagpabakal kan nasyon Pilipinas si dating Presidente Rodrigo Duterte ay pangbira mayong kamugtakan ng Pilipinas pag-arog kaya ng mga yaon sa puder dapat ribayan na ini otro eleksyon saka ining ibang ining mga senador dapat ikulong tamay mga kalukuhan na ginigibo. Sa inman na sulukan ringkunada Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Ang problema pa kayan na arog kay Senador Bongo. Inariglo da sa ombudsman ay ano man nangyayari kay ano yan ombudsman ni Jesus Crispin Remulla ay pakaraya nga ni doy. Garuan Pilipinas pinapabakal mo man digdi sa mga pagsusulit na ini mag-iro-iro man kamo isipon nindo ang kapakanan kan mga Pilipino bagong ining duwang Remulyang ini saro man ini sa makasuya sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Tayo mo man araman mga dalagan kay ni kung surog sa administrasyon, nagtatrabaho sa administrasyon, pero inuula ang administrasyon sa mga sistema, sa mga paaging arog kay ni na dahil ninda ginagampanan ng tultulan sa indang mga trabaho. Kaya risado po kung isay ang mga nagsusurog sa nagkapirang mga kinador. Tapos sa mga kalaban kan administrasyon. Haram na kan mga Pilipino at ang aning nasa administrasyon kasurog sa ibong, kasurog kan oposisyon. Anong klaseng gobyerno tayo ni? Mayo dahil po kita kayo ni mga asinso pag-arog kayan sa mga palo-pago, mga embel sa flood control, anomalya, so yung mga rayaon sa pudiran, mga ipagsusulit na ini. Dapat kung may prima facie evidence na sinasabi, may ebidensya, dapat karastigo na ini, patawan na ini penalidad. Ano tamarayong kaso? Yan ang pinagngangalas ko man sa Korte kan Pilipinas. Basta may koneksyon, may kwarta, may poder, dahil na papatawanin kastigo, dawa yan mga korapto. Yan dapat mabago sa sistema kan paggugobyerno sa Pilipinas. Kadakol mga abogado na paghiling ninda sa diri, mga uragon, kung sa tataramon digdi, ka mga uragon, palan mga mataban man, ay dapat uragon sa tama, bakong sa sala. Kadakol na mga uragon kitang senador, may mga Bicolano pa, pera na sa naman duman sa nagtapos sa University of Prison, na si Senador Robin Padilla, ta inotel man talaga yan, may pagkabubuda. Ayan, nadadang ko, nababasa ko, basado sa mga komento kan mga netizens, ini man niyang bobong ini, basta na magparataram. Senador Robin Bobo Padilla ay napangyayari. Ako, in fairness, tao man yan, naging senador, binoto nindo. Tan basulon ka mo, so nagburuto dyan ki Senador Robin Padilla, aram na nindong polongo, bobo, ibuto pa nindo, tonto. Namuan mga tonto, maparabuto ka mo nin mga bobo. Kaya nya ko mayo kita nga kaaabta na tultol kay ni pag-arog kay nan mga nasa poder na mga politiko sa Pilipinas ay bako lamang makarespeto, bakong kagalang-galang para apudon mga honorable tapos senator judge sa inda. May nagtaram na nga ni si dating NBI director, kundi kinuyog man baga ito, si dating NBI director Jaime Santiago na basta magparataram na ibang senator judge, an ibang mga abogado, takon kamo man sa nangyan pukpukon kan gabil. Tantisima. Kinuyog, nagtataram sa naman ng totoo na sa mga makaduterte, suya na naman. Ako, binsido ako sa itinaram ni dating NBI Director Attorney Jaime Santiago, talagang veterano man ini, maurag ni, kaya lang pigdududahan siyang kunyan makaduterte ay pambihira. Ayan mataram kung dahil niya aram ang ginigibo niya, dahil niya itataram ang dahil niya aram. Kumbaga abogado man po ini, naging NBI director, bakong sa pagsurog minsan nan iba man ang mga netizens, lalong lalo na po itong mga trolls kan mga Duterte, para piripit talaga ang lay. Pag nagtaram ka na naliligis ang sa indong mga kaalyado, masusuya sa imo, ay sala, anong klaseng gobyerno yun? Pagparauyunan sa napalanan sala, ang magibong kalustigan, kalukuhan ni Vice President Sara Duterte, asin ang sa iyang mga pagiribang senador na mga kaput kan nasyon kan China,
Ay, di po kita binsido dyan, pag-arog ka yan. Ano ang pinaglalaban nindo? Ang mga Pilipino o ang China o ang pamilya Duterte? Yan ang hapot dyan. Sayang pa na pigpaparasweldohan kamo kan mga buwis na hali sa mga nagtitios na mga Pilipino tapos arog ka ng gigibunin do, mga inutil kamo. Mga pasupog kamo sa nasyon Pilipinas, kung pwede magharali na kamo digdi, mag-iba na kamo duman sa mga paradulag na mga politiko, may mga gibong kabalbalan sa Pilipinas. Arog kay Harry Roque, sige sanan ngala-ngala, dahil man nasisimbag ang mga kaso niya digdi sa Pilipinas, ang parataram kung dahil mo mang kaya. Daw si mamamayang Liberal Party List Congresswoman Laila de Lima, pinagdusahan baga niya maski dahil man ginibo niya, so sahot sa iya. Kaya binsido ako kay ni kaya ML Party List dating Senadora Laila de Lima pag-abot sa kumbaga na kunyan sa naman siya biktima kan politika sa Pilipinas, kumbaga political detainee anapod kayan. Gibo ni dating Presidente Rodrigo Duterte kung tol-tol ini pinatulan pa ang babae ni dating Presidente Rodrigo Duterte na mayo man mga basyano, kaya naabsuelto baga o siya nakulong duman sa ano yan, totoo ang saot sa iya sa ICC, crime against humanity. Kaya man siya kakastiguhon kung mayo siyang kasalan, malata sagkod ko niya nakakulong duman sa ICC. Nagsisisi na si dating Presidente Rodrigo Duterte kung dan sa yung mga pag-iriba kadakol pan mga alipores niya digdi sa Pilipinas. Pati nga ni mga pastor igwapang nagtutubod kay Vice President Sara Duterte na dapat damagin Presidente Jesus Mariosep. Pati man ang mga pastor nakikisaw-saw pa digdi. Kaya tama ng reliyon nakikisaw-saw sa gobyerno, sa politika. O anong ginigibo ni Marcoleta, mga gustong patalsikon si Presidente Bongbong Marcos Jr. Subuot sa lakda ang sa iyang administrasyon ay santisima. Say na ang tama sa Indo. Alangan mampadanayon ta si Vice President Sara Duterte na iyon may gibo niya sa kasalan. Dapat isipon po ini kan mga senador, mga senator, judge na ang paghuna mo sindanan mga kagalang-galang ay saro man ang mga husgaran. Digdi po sa kinaaban ang katotohanan dyan, mas grabe ang kasalan kan mga yaon sa posisyon, kan mga may puder, may kwarta, mas makasaalan po ini kaysa simpleng namamanwaan. Kinakastigo nga ni ninda ang mga tios, pinapatios lalo ninda sa mga ginigibo nindang ini. Sinda day nagdudusa kan sindang mga kasalan. Kaya bagan paghiling ki sinda dating dating Senate President Alan Peter Cayetano niyan. May diferensya na sa utak, sabi ni Senador Erwin Tulfo. Baga may saltik. Iba na baga ngaya, pati ngayaan lalaugon, pati ngayaan ano yan, sa diri garuday na ngayon na asikaso ni Senador Alan Peter Cayetano durante sa nakan mahali siya bilang Senate President. Namak mo yan. Nabuo ng mahali pagka Senate President. Iyo, tapag na-impeach si Presidente Bongbong Marcos Jr., tapos masalida si Sara Duterte, siyempre siya ang Vice President. Nag-ray na. Hama na ang plano kan mga ipagsusulit na ini. Si Senador Ping Lacson nga ni da gusto man maging presidente sa man ini na kuratong baliling. Ako bensido ako sa pinaglalaban kay ni, kaya lang pag-abot sa ambisyon man kay ni sa politika ay pag ang tao kaya mga ambisyoso na diyan ako suya. Diyan ako dai believe sa sobrang ambisyon kanibang mga senador na gusto makalangkaw nin poder. Diyan po sinda nararaot. Dawa isay digdi sa kinaaban pag grabe ang ambisyon mo. Higwa bagang kasabihan, ang nagpapakataas ibinababa. Ang nagpapakababa itinataas.
simplihon sana yan. Kung magirumduman po kayo ng mga senador na ini, dapat maging humildi sana sinda. Mapakumbaba. Mayo man leader na tataong magsunod. Patan sarong leader, sarong marahay na taga-sunod. Kaya ning irespeto ka kan sa imong mga kababayan, kan sa imong mga kahimanwa. Hindi po sa Pilipinas, dahil pigre-respeto ang ibang mga honorable ta ano. Anapod nga ni Senda, honorablo. Mainablo da, korapto. Kaya mayo, pag-arog po kayo sa tuyang gobyerno. Yung mga niyang si Kapitan, Kupitana. Si Kagawad nga, Paragawad na. Kung babae nga, Kupitana. Ay anong... Tapos sa harap po doon ka mo, mga honorable. Ay hindi, pumundo daw. Sayang, pagpara po doon mga honorable, bako umang kamong mga kagalang-galang, bako umang kamong karo-respeto. Ang dapat po doon honorable, kung talagang honorable, ang sa indong gibo, may pagka, kumbaga, pwedeng apo doon honorable. Mga onra, bakong disonra ang rayaon sa indo. Sa inman na sulukan ring kunada, asing Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asing platika ni Philip Baracena. Kaya minsan, kung magparamasid ka po sa paggugobyerno sa Pilipinas, matuturiti ka pati ka, dadamay kan mga kalukuhan, kan mga tawong ini. Kaya ni babaga dahil na nag-iintindi kan mga nangyayari dyan sa Senado. Suya, ang sa tuyang mga kababayan, magparahiling ya kan mga impeachment na yan, maaman niyang mga ginigibong tultol. Magparay ng bugan ngayon mga ibang mga abogado, grandstanding. Aray kung tultol ang pinaglalaban, kung mga bend the law, peripeton ang lay, ay sala. Dahil hindi pag peripeton ang lay, magsurunod ka mo sa konstitusyon, tanganing tuninong sa nasyon Pilipinas. Iyo po yan na nagpapagulo sa satuya Kung kadakol kan mga lawmaker na lawbreaker. Sabi po ka na Sangguniang Kabataan sa Barangay de la Fe, mark your calendars and join us as we celebrate the Barangay de la Fe Fiesta 2026 in honor of Nuestra Señora de la Fe, Madre de Dios. Come and be part of the exciting lineup of activities prepared for our community as we celebrate faith, unity, and culture this Fiesta season. Calendar of activities June 28 to July 23. On July 23 up to June 28, 2026, Bola kontra Droga, Season 2 and 13 Basketball League 2026. Sponsored po yan, kan Sangguniang Kabataan, kan Barangay de la Fe. Sa July 18, yan Mesa, Novena, alas 4 nin pagkahapon. Tapos na ini. Tapos ining de la Fe Chic Blazers first year anniversary and induction ball. Pinaggibo alas 8 nin pagkabanggi dyan mismo sa De La Fe Social Terrace, sponsored yan De La Fe Chic Blazers sa July 24 sa aga. First pa-Zumba dance competition 3 p.m. at De La Fe Social Terrace, sponsored by De La Fe Youth Organization. Sa July 25, 2026, Mass and Novena 4 p.m. onwards. Sa July 25, 2026, Yupuan Mes 13 De La Fe 2026, Coronation Night 8 p.m. at De La Fe Social Terrace. Presented by the Sangguniang Kabataan of Barangay De La Fe in collaboration with the Barangay Council of De La Fe. And in partnership with SCT Events by Segundo Cabrera Talangan Jr. July 26, Mass and Novena 4 p.m. onwards. July 26, Vesperas Night 8 p.m. De La Fe Social Terrace, sponsored by Sangguniang Kabataan, Barangay De La Fe. And sa July 27, Ian Fiesta Celebration Day. Happy Fiesta sa Indo Advance. Maabot na kunyan ini Lunes. Nakipiesta kita diyan ki Municipal Councilor Marlon Tabalde sa kapitan. Tugang niyan kapitan diyan si Tony Bien Tabalde.
July 27, 2026, iyon Coronation Night kan Mrs. De La Fe and Grand Raffle Draw 6 p.m. at De La Fe Social Terrace sponsored by De La Fe Barangay Council and Mr. and Mrs. Club. And sa July 28, iyon Mr. and Mrs. Night sponsored by Mr. and Mrs. Club. We invite everyone to join and participate and celebrate with us as one community in thanksgiving and devotion to our beloved patroness, Nuestra Señora de la Fe, Madre de Dios. Viva Nuestra Señora de la Fe, Madre de Dios. Viva! Viva la Virgen! Ali po yan kay Mrs. Dalia Evareta Tabalde, ang esposa ni Conchal Marlon Tabalde. Makipiesta na naman kita dyan. Kaya Conchal Marlon Tabalde, last term na niya ni Conchal Marlon Tabalde ang masalida daan sa iyang esposa, si Madam Dalia. Sige sana. Mapahingalo na da si Conchal Marlon Tabalde pagkatapos kan sa iyang last term. Nunya na 2028. Agay dakol naman po siyang mga nahaman na ipundar yan sa Barangay de la Fe. Dahil napagparadagdagan kung ano ang mga naipundar. Aram na yan ni Elar. Sinaitan ni Elar kinono na ipopundar ka politiko pagkakatapos ka kanyang termino. Mayo kang naipundar, pogrot ka. Sorry ka na lang. Nawawang nila lang. Yan masasabi ko dyan. Hoya po ang nagluwas na bareta dapit sa Radyo Guapito FM asin programa nga asintado sa radyo pinasarakan National Telecommunications Commission asin Man Allied Broadcasting dahilan sa 1.1 milyones de pesos na utang sa block time asin unpaid salaries. Nabasa ko lang po kung ano ang katotohanan sa likod kan pagpapasarado kan asintado. Pinauntok asin opisyal nang ipinasarakan National Telecommunications Commission and Allied Broadcasting Allied Broadcasting Center ang operasyon kan programa nga sentado sa radyo dahilan sa day pagbabayad nin pagkakautang sa block time fees na nagabot sa 1.1 milyones de pesos. Pera sa milyon-milyon na balanse sa airtime, nagluwas man ang mga reklamo hali sa mga empleyado asin staff kan nasambit ng programa na subuot pirang bulan ng day nasiswelduhan na pangyayari. Mga pangenot na detalye kan issue unpaid block time fees naglobo sa 1.1 milyones na pesos ang kabilugan dahil nabayadan na obligasyon kan programa sa network holder na Allied Broadcasting Center. Dahil pagpapasweldo asin istapa, nagreklamo ang mga empleyado kan programa dahilan sa dai pagpapasweldo. May mga naglataw pa man aligasyon kan staff asin mismanagement no pangikil nin kwarta na ipinag-aapon laban sa news anchor na si Joe Sabal asin ang general manager kan Radyo Guapito na si Mode Armero. Kasuguan kan NTC dahilan sa pagbalbaga sa mga regulasyon asin kontrata sa broadcast na formal lang ipinautob kan NTC ang order tanganing off-air na ang nasambit ng block time program ang istasyon kan Radyo Guapito na pangyayari. Report! Yan man sa linya si Karondang Diggs Martinez, pasok. Good morning Karandang Kuya Philip. Panan aga niya tumunyan na daw. May nakatang parenta halig sa siyudad ni Naga na kung saan big sunad digdian sa rong propwesto ordinansa na ipapangaran giraray
na Naga City People's Mall, ibabalik na lahat ng pangalan kini na Naga City Public Market at inubugtak digdian mga terms and condition sa pagkakagwa nga transition. As in, Haloy na bagayan karon dang digs ibinalik ang pangaran sa Naga City Public Market. dahil pa Kuya Philip, na may digdi may bagong propistong ordinansa. Pero ibabalik da sa Naga City Public Market. So dating pangaran tanawara si Karondang Digs. Balik ka giraray tabi kung ano ang bagong probisyon sa ordinansa na nabasa ko na tuyaan ordinansa kaya inaprobaran na baga itong Naga City People's Mall ibinabalik ang pangaran sa Naga City Public Market. Siyempre kunyan da, mas maray da, so pangaran na Naga City Public Market, dyan da binibisto ang merkado publiko kan syudad kan Naga. Anong ipangaran dyan? Naga City People's Mall, Naga City Public Market, ang importante, tol ang merkado, malinig, barato ang barakalon, bakong mahal, dawa pa yan ngaranan pa ni Naga City People's Mall o ibalik sa Naga City Public Market, okay lang yan. Mayo man dyan mawawara. Sabi nga ni kayan, ang importante ang merkado publiko kan Naga Tultul. Minister papagpura burbaguhon ng pangaran kan merkado. Halimbawa nga digdi Erga City Public Market. Magayo na. NCR dyan sa ano yan? Puro. Kan Erga City Public Market dyan sa may midsection. Di nagrahay na. Pero kung babagonan pangaran, halimbawa gibon Erga City People's Mall ay inda. Tapos guromok ang traffic ay maluya yan. Tapos mayong kahusayan ang merkado ay dahil napagparabagoon ang pangaran. Ang importante, tol ang merkado bakong madayaan mga kiluhan kan mga nagtitirinda. Tapos barato ang barakalon. Tadig di sa Erga ay grabe na kamahal ka dolar ta kamahal manda kan singil kan renta kan lokal na gobyerno kan Erga. Lalo na sa mga business permit. Gawa pa nga nidang pigahagad na bag-ungon yan. Aning sa occupancy permit kan mga negosyante syudad kan Iriga ay napangyayari. Ano na yan? Pati adayo. Market supervisor. Bagay ba kung man kaya nagbobot si Pati Adayo? Nagbobot kaya ng City Treasurer's Office. Pagabot sa business permit, siyempre kaipuhan. Magsunod sa mga requirements. Kung ano ang hinahagad, tangani sindang maka-occupar, makapag-business liwat digdi po sa syudad kan Iriga. Importante man ang occupancy permit na yan. Report! Nagbabalik si Karondang Diggs Martinez sa pasok. Kaya pa nawara ining hapon puta na pala na kong load. Naubos na. Una ko na wara sa Naga City People's Mall. Ay, ilaw lang yan dyan. Mawara na ang load ko dahil lang ang Naga-City. Ano niya ako tabig lang na wara si Karondang Diggs. Baka inanggutan ni Mayor Lene Robredo. Ay, man. Okay kami kahit ni Ma'am Lenny. Pa-picture naman daw sa na kayang kunwari. Ino bang ka, Philip, na ining balik kita dik sa pagtutukaran niya to, na yung yan, na ang Naga City People Mall, both na ibalik, na dati kaning pangaran, na Naga City People's Market, kung mahiling niya to dik sa exploratory note, kan. Kaya nag-rebay din pangaran. Ano yan ta? Dati nang may pangaran, rinibayan. Eh di,
Kuya Philip at sa explanatory no takalagdig din na kaito nagkagawa ni Pigpatar City Ordinance number 2011-048 na kung sa inopisyalmente digding piglipat ang pangaran kan dating Naga City Public Market bilang Naga City People's Mall. Magpunta pa ni Kuya Philip na 2011 hasta ngunyan ang pangarap pananggad ka na merkado publiko at sentral na merkado publiko at Naga City People's Mall. Alaga dyan sa ngunyan kaya pasapig pupurpisto ining tarong ordinansa na paglipat na dating pangarang kredit pangaran na mall nagkakaigwadig din corporate, commercialized o pribadong konotasyon. Mas dahil pagaraw ko Kuya Philip mas pabor pa din sa mga pribado. Yuta, kadakol na bagang mall sa Naga. An baka ribay na pangaran dyan. Sa sunod, Tamol Mall. Ay, tama. Maging Naga City, Tamol Mall. Wag naman. Tapos, Nagsusubalang kita minister ba yan pagparaburubagoon ang pangaran karon ng digs. An importante, barato ang barakalon, malinig, husay ang Naga City Public Market. kung maat niya to Kuya Philip, kung ma-obserbaran niya to sa Naga City, iningan ambulance vendors paga, igwa na sindang designadong mga lugar, as in oras lang na pagtinda duman sa mga lugar dyan sa pag-dipig designar nagkakasuntuman. Tingnan niyo Kuya Philip, ibalik natin sa ordinansa na sigundigdi sa pagpupwesto na termino nga market nakaangkla ni sa historical narrative kansulat Naga ang sarong historical hub dita yung Bicol na kung saan ining koreksyon ni pag-uunrahan ang tradisyonal na socio-economic fabric kan komunidad asin babalik ang dignidad kan mga lokal na mga paratinda asin mga micro-entrepreneurs na nag-public kaining public na institusyon kaya man pagpangaran ng mga public citizen dapat mag-reflect o sa istorya, sa kasaysayan, sa kolektibo, asin sa pinagtikanan ng mga grassroots economy. Bako ining pag-antar ni pagkorporasyon na pagpapangaran. Pero kay Philip, may sarong pang rason hindi na sa produkto pagpada kay ning Naga City People's Mall sa kay pangaran na angklaman ini sa Vision 5 kan Naga City 2028 Finish Line Framework nagwening mandato na ipreserbar ang historya kan siyudad ni Naga ang lingwahe tapos ang heritage. Pagbalik kay ni asin pagdesignar bilang sarong public market maaktibaran ang pagsiguro kan kultural ay kan identifikasyon asin ang pag-angkla o pag-align sa municipal assets dagwang strategic goal atin pagprotektar sa mga pampublikong infrastruktura sa pagkalingaw kan publiko sa kasaysayan. Laman ang pangaran na ini igwa man katuyuan para sa pag-gobernar asin at koreksyon ini pinasiguraan polisiya o policy framework na maparehas sa realidad kan mga kultura. Kaya man digdi sa nasambitan ng pagpupropestong ordinansa yung yan magiging Naga City Public Market in katong maprobaran ini ka na sanggunang panlungsod asin pirman ni Alcaldesa Leni Robredo asin makakagwadig din in transition ka na physical signages asin promotional materials tanganing malikayan ang pagkaribong kan publiko
as in maiasiguraan identifikasyon kan nasambitan ng infrastruktura na gabos na physical na public signages na nakabuktak dyan sa gabos na establishment sa Naga City o na mintiduman sa nasambitan ng merkado, ibubuktak na dyan na Naga City Public Market. Kabali man digdi na digital and promotional assets yan sa social media platforms, the tourism collaterals, pati naman sa official websites na tasin an inventory ka na existing na mga office stationery, ibubuktak na digdi siyempre ang pangaran na Naga City Public Market. Alagad, gigipunin ni Philip sa laog ni na 90 días. Kaya man sa mga ining mga kontrata, mga permit at mga instrumentong legal na ibuwa pang pangaran na Naga City People's Mall durant o después antes na maipasar ining propestong ordinansa, magiging effective pa ng gayod dahil kay ni maapektaran ang pag-revise kan pangaran. Kaya kasi nakalagdigdi na makakagawa ni makakanig appropriation o budget para implementar ang provision kaya ng ordinansa hadis sa Market Enterprise and Promotions Office. Ayan mo na karon kay Philip sa tuyang bareta sa luwas sa karon ng Dick Martes Jr. para sa RPNDCKI reporting. Field Report! Salamat tabi karon dang Diggs Martinez sa mga dugang mong informasyon. Mana po kitang 40 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Hoy, good morning man sa mga pag-iribat ang mga minister, mga kunyan, lektor diyan sa Our Lady of Miraculous Medal Pares sa Santiago, Digdipo Ciudad Caniriga. Pagngaran ng kontribusyonan, kwarta sa parokya. Diyan na nagkakaiguanin problema ang simbahan, pambihira. Nadakol lang mga kung ano-ano ang nagruruluwas na, iba nag-aangal. Puro kaya sintabo baga ding kay puwan ngod. Pero man sa gobyerno pati ang simbahan pakikwarta na da. Ay ano na yan? Mga religious sector na ginagamit man da kaya ni Pader. Ay dayog para basulon si Pader. Nailing manindoan kung ano ang improvement kan simbahan. Yan nga ni sa Our Lady of Miraculous Medal Pares Santiago, Digdipo Ciudad Caniriga, kadakol bagang improvement na
ginibo si Reverend Father Jobin Boboy Abanyo. Kaya ngunyan, madali na siyang ribayan. Basta na pa-improve na kan sa rumpadi ang parokya, re-reshuffle na po yan, riniribayan na. Ano man yan mga nasa posisyon, too much familiarity, English yan ha. Too much familiar as abusive. Kumbaga na abuso, sabi kan iba. Kaya, halimbawa, principal, chief of police, principal sa eskwelahan, mga pampublikong eskwelahan, reshuffle na pag nag 5 years ka na, o 3 years, overstaying na. Ribayan na. Kaya nagngangalas nga na ako dyan kay Ma'am Maricel Lagyap Entia, Santiago Integrated School, tadair na riribayan na. Sabi ka, bago kaya nga nagagarop, sakop ngayon elementarya, high school, senior high. Ay na pangyayari. Sinda kaya nagtatarama, bako yan hali sa ngimot ko, labot ko man dyan. Bahala man gan si Ma'am Maggie, kung ano yan taday niya nare-resyapol. Kung ano yan taday niya napapahali dyan. Si Ma'am Maricel Lagyap Entia. Amiga taman ini. Man kita nagkukontra kayan. Maray man baga. Hindi, pag sinabi kang overstaying na, ansarong principal, yaw na dyan ang anomalya. Yaw na dyan nagnangalasan ni ba. Ultimo nga ni mga classroom dyan, sa grade 1, nagtutururo na. Dahil lamang pinapa-repair. Sige, sa nangyayang lantuag, travel. Maray ko nang pag-travel niya, ang ginagastos ba kung kwarta kan eskwelahan? Mga kwarta guide kan eskwelahan, official travel na pinagagastos niya. Ay go bagang maintenance operation and other expenses and expenditures na budget na sarong eskwelahan, ang sarong principal. Kaya dapat maipaliwanag niya kung inaano niya. Ang mga travel niya, kung sa insay na lugar, dapat maaraman, igwang financial report. Pwedeng mag-question kaya na Parent Teachers Association. Ano nga halimbawa, mga travel mo, Ma'am Maricel, ano daw yan, personal na gastos mo? May mga nakakaabot sa tuyan sumbong, maski daan mga award kan eskwelahan, pero ginagamit pa sa kapritso. Ay ano yan, kadakol pwedeng gibuon sa eskwelahan. Yan nga ning nagtuturong mga kesami, nagtuturong atop kan grade 1 classroom, duwang classroom sa grade 1 na dilapidated na, lampas ng 50 anyos, ralapa na ang atop, lamang riniribayan. Ay ano man na. May maintenance operation and other expenses and expenditures baga na dapat gastusun sa repair kan mga classroom. Ano yan taday ginagamit? Yan problema po kan Department of Education, digdi po sa satuyang nasyon. Dakol na kwarta, pundo kan mga pampublikong eskwelahan na saro sanaan dinadagusan kan kwarta, an pundo, kumbaga bulsa. Para bulsan principal, dahil pinaggagabos na pera de los buenos. Kita, yaon man kita sa DepEd family. Mga tugang kuyaon sa DepEd. Kaya lang, ano daw ang masabi kay ni Ma'am Maggie, an OIC, School Division Superintendent kan DepEd digdi po syudad kan Iriga. Digdi sa Iriga ka ito, nagrumduman ko si retired na nga ni Ma'am Ruby Abondabar, iyo po ang School Division Superintendent, pinaimbestigaran ka ito kan sanggo ng panlungsod. Ano nga yata permi kamong nanggagana sa National Achievement Test. Ito pala may dayaana. Permi da ang gana. Basta nga, isabi sinunduan simbag. Halimbawa, Hocheld Magellan. Letter A. Kung sila pula po, yun na to. Ay napangyayari pag-arog po kanan labanan. Tapos igwang budget digding maabot sa 2 million o 1 million pesos ito na ipinag-uli duman sa opisina sentral kan Department of Education. Samantalang kadakol kan pwedeng gastusan ka ito, repair, kadakol kan pwedeng
gamitan kan sinabit ng budget uy inuli. Kaya suya ka ito si Dipontong Konsyal John Tino anong itaarog kaya ng DepEd area. Imbis na gamito na ang kwarta, yan palan kaya basta magpuli ka nin milyon o kung perang ribo na budget, igwa kang porsyento. Kaya nag-komisyon na porsyento si Ma'am Ruby. Dahil ko aram kung ano ang nasa likod ka ito tayo pinuli duman sa central office kan DepEd na dapat pakinabangan na kan DepEd digdi sa siyudad kan Iriga. Tonto, DepEd Iriga. Sa DepEd po, kadakol man mga anomalya kitang naaaraman, lalong-lalo na yung mga sa school repair. Kung tultulan principal, yaon ang maintenance operation and other expenses and expenditures na budget, dapat para sa imo itao sa mga dapat i-repair na classroom. Insido kita dyan. Pero kung ang principal korapto man, ay inotil yan. Kakutsaba pa si superintendent ay nag-uyam ng tapos ang Bids and Awards Committee kan Division Office kan Iriga ay nagsuya na. Saan classroom po ni Commander dyan sa Santiago Integrated School, grade 1, duwang classroom yan. Nagtutururo na ta mga dilapidated na, 50 anyos na labi. Sabi kan DPWH for replacement na. Sabi nga ni Dr. Lloyd Anidea kan Yupan Schools Division Superintendent digdi sa Iriga. Ay po na nga kaya yan ribayan dahil na nga para repair-repairon tamayo naman yung kamuktakan. Ngon yan takadakol kan budget kan DepEd magpatugdok na pagbakasyon ay mariayan matibay ang principal dyan ibuwanin paagi na makapagibunin bagong classroom tara lapanan classroom kan mga eskwelahan bigpa para tiyaragaan sana irak man kan mga eskwela sa grade 1 tapos ang teacher na kung minsan personal na po ang ginagastos para sa mapakarayan sa yung classroom. Sabi ni Commander dahil nang akong maparagastos retire na ako sa diri ko naman yan asikasuhon. Tama. Kadakol pong mga teacher na personal na ang ginagastos para sa mapakarayan sa indang classroom. Kung may evaluation, siyempre kung nanganos na, i-evaluate ka man, ababaan grade mo sa evaluation. May evaluation pong pinagigibo ang mga haralangkaw na opisyal kan Department of Education. Mga nida, evaluators, ma-evaluate, basta masira ang pagkakan, dawa makanus-kanus ang classroom, maluya-luya sunanodan kan mga eskwela, basta masira man iduhol na pagkakan, may token pa man sa mga supervisor, superintendent, itong mga nag-evaluate, nag-ray na. Evaluation kayan 100% good, excellent. Taday kita magparestoryahan kan mga kunya na ini aram taman sana kung ano ang kalakaran kan Department of Education. Ako po nagdakula ako mga maestro-maestran sa kuyang mga magurang kan panahon kaya aram ko ang mga nangyayari sa DepEd. Yung mga sa school repair na ini ay grabe po ang anomalya dyan. An MOAA mismong ninang ko na dating school division superintendent po retirado na nagsabi kapalpakan kaya nga kan DepEd itinao sa mga principal and budget sa maintenance operation and other expenses sa repair kan mga eskwelahan kaya nagkakaigwanan nin anomalya takon si principal may protege may pabortismo ay dumanang nga ni Kipadi maski bako paman raot an classroom palakasan system ay na yan pag-arog po kayan ang nangyayari sa bagay ang pangyayaring yan normal na yan sa kalakaran digdi po sa tuyang gobyerno maayo man pagbabago arog man kan permi kung isa yan narani sa kuron yung mauuringan narani sa kaldero sabi kan niba
magparaya-rayo-rayo ka sa kaldero, ay day kang oring. Pero malinig man ang sa imong konsensya. Hoy, good morning kaya dating kagawad Antonia Abanyo Bosadre. Ki kagawad ani. Man kaya dating kapitan Mac Temenya. Diyan may nabibilog na tulos pala ng mga makarandidato pagka punong barangay sa Barangay San Francisco digdi po syudad kan Iriga. May urulay kaya da. Sabi dahil na da mga kandidato si Kapitan Lali Matubis, si Kapitana, kundi ngunyan, karo nababalga. Madagos da giraray. Masiram baga pag nasa pudir. Karo man si punong barangay Jason Zuelo, kan San Isidro. Tayo mga kapitan. Pagal nga. Mala. Panibago na naman na statement. Mga kapitan da. Ay ano na, bari-bari din do mga tindog. Kung nagtaram na kamo, dahil yung parataram kung talagang sincero kamo. Na maserbi sa barangay. Pero kung bari-bari din dong mga isip, diktahan lang kamo, ay okay na yan sa Indo. Aram na kaya. Pag nasa taas, siyempre, depende kan mga yaon sa taas. Na naman ang mga nagruruluwas ngunyan ng mga scam gayon din eh. Pare, you win 130,000 pesos. Nagrahay na kung totoo. Ay inda day kita wag para urutoon kayo na yung mga estilong ini. Tapos pag makonyang ka, Gcash nga ya. Ito pala mga scam. Ko, raya na ko, pati ang Gcash ngunyan. Day nakaka-register pati ang ano yan? Number kan Globe, nagbago akong SIM card, kulang danin Ismail ay buisit para pa Ismail peripit na sa kuyang mata an sa kuyang lalawgon ka Ismail dahil man nakaka-register sa Globe pag susulit man na ini withdrawal da success 49,000 ay nagray na. Itao na sa kuya kung totoo ini nang dakol na chichiburichi i-wallet da itao na nindo sa kuyang wallet. Sabi po ni Senador Robin Padilla, nanggana siya dahilan sa COMELEC. Arog daw yang kayan. Siya po ang tunay na dahil nakapag-adal, inamin niya mismo na nagtapos siya sa UP, University of Quezon, kan criminology. Asin saro po siyang komunista, asin saro po siyang bubo, asin inutil, pangyayari. Kung gusto niya itong mapakarahay ang nasyon, maging seryoso kita sa mga kandidato. Langkawan ang requirements lalo sa edukasyon, ban sa mga nakasuhan. Too much talking, too many mistakes. Solo-solong ugok na senador kan Pilipinas, abnormal pa. Panggulo. Hope he just stay silent else just resign.
Kung arog kay nan utak ko, malukso na lasana ako sa eroplano o kaya sa barko sa tahaw kan kadagatan na bay nakakasupog sa namamanwaan. May tupak pa pero sa pagiging ulul. May karga na kaya ni Smartmatic kaya dinaog ang mga Batikanong senador. Sayang, boto ko dyan sa inayupak na yan. Kaya ugmahon sa iya mga DDS, sulit pahambol ko no para parehas sindanin pag-iisip. Hanman sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat Tati Karandang Philip sa sakuya pangdugang na impormasyon sa radio lokal sa nakalipas na 24 oras nakapag-viso ng tibok sa bulkan ngayon ni 18 rank sinapat na volcanic earthquakes. Ngunyan niya na pigpadwas na dato sa siya. Yan ang Webes Hulyo 23 presenting taon na hilingan man yung badag at bulkan. Pantani papadagos man ang pagdari kang lava sa mga galis kang baso 3.8 km, bunga 3.2 km, asin ang Mitisi 2.1 km. Pinabot naman sa 1,442 na tinulada kadal daw ang sulfur dioxide flux na naunang dita ng bulkan. Bakit sa Pag-Asia, Katugma, Alta Miyerkules, Hulyo 22, presenting taon. May langkaw nasang gatos sa Metropoli sa Greater Luzon. Na napatpad dahil man ang panadali ng pag-inis ng bulkan asin may pinatutunan naman ang pagkakadaking sa parte ng kailangan. Sa ngunyan tabi ka ng Philip na nagtitin na nakabandera sa Red Level 3 ang bulkan na yun. Kaya may pinagpapawad ang paglaog sa 6 km ng Asia. Tupiko sa posibilidad na pagrasay ng gapo, pag-isa ka mga tipak na laba o gapo at pagrasay ng laba, agos ng lahat, sakaling magkaiba ni matiting pagbagunas ng kurang sa probinsya ng Albay. And katumpay pantabing Bareta pa, karon ng Philip, ipigpahayin tabi kang gobernador ng probinsya ng Albay sa bagay ng opisina ni Governor Noel Rosal na kung sakaling nahilingan pa ng mga aktibidad ang bulkan ngayon na sinitasin ni Campibog sa alert level 4, preparado naman ang lugar na gobyerno kang Albay sa mga pagtaon ng mga relief assistance sa mga i-evacuate extended danger zone kung sakaling itaas sa alert level 4. Pagsasabi ka ng Campibog sa bagay ng opisina ni President Volcan Paul Alanis sinabi kayo ni na daipa man itatas alert level 4 ang bulkan mayon, ta daipa man ni na nakakabot duman sa stage na panuntunan na itatas ini sa alert level 4 pero pigsabihan kayo niya mga residentes na harani sa bulkan mayon lalo na ito nga sa extended danger zone na dapat na mamadya pero lang pinapaluwas na bito sa ahensya mismo kang PBOX asin sa lokal na gobyerno ka napanlalabigan kang probinsya ng Albay. Yan dati ka na Pilipinas sa pagtulang ng informasyon gikan sa sabi location para sa RBN si Kaya Radyo Ronda, Nakakaseres, reporting. Field Report! Salamat tabi karon ng Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Wala po kitang 2 minutos makalampasan alas 9 ng pagkaaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa. Nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya.
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog gan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Na pangyayari. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Kaya kung ako makikitan din, gusto ko mahiling ang lalawgon, taga-romansa na yan sa blatter.
Dahil nagkakahiriling ang lalawagon. Angkor? Mga nag-aangkor, saro invisible. Ay santisimang mga pag-iriba man. Ay mga, kumbaga, lang bisil ngod. Pero nararaot man ang profesyon da sa broadcast kayo ni. Pag-arog kaya ng mga pag-iribang mga balaw-bagaw. Ay aram ka mo na invisible. Katandi mo. Ang mga Darakula Boyang Network, ang katandim, pigpapiling man ang mga lalawgon. Ano yan ito pigtatarago? Ano, nakanood na ka mo sa pulis? Ang pulis, talaga pigtatarago ang lalawgon kan mga criminal in tandem. Nagpapangirit man niya ako minsan ng mga pag-iriba. Report! Yan man, sa linya si Karondang Atan, pasok. Awat Karondang Bilit dan Paray na agad. Alis na 35 ibalik festival pinag-twister para nanganing pagkaroon ito na ang mga nangingirap sa atleta at man ang makatayo na bitbit sa personalidad. Yan teras papaliman si Heaven Terralejo sa second part gold tournament sa Agos 23 dunia taon tuman sa Maykon gold sport sa Dasgan-Igati. Pinagkaroon sa mga kampong na court at mga piyesta na pinag-twister na kotang epiko kasi sa pamitilas ng mga biblano ng pagkulit ng torneo ng kombinasyon ng kompetitong goals at iba't maupang may pagkakaarabing buhay sa ibalik backdrop ng kutan mayon. Kumita dapat pinag-istikan ng mga tagapagpangaray at mga balas ng parakawat goals, mga kakahanga in sport at sa mga mag-attend sa piyesta na mag-isipan ng bisag-actividad sa pagkawat sa piyesta pagtupoka halipan sa mga pag-iriban niya to sa mga ligas penyo sa pag-attender man Terralejo pinang tampok na celebrity guest pinaglalao mo na takbang ng mga tao ang mga mapatiriring lokal na mga gobyerno ang mapartisipan mahihilig man sa direct actividad at historista at taon ini ng torneo bilang parte ng ang bulan yan tulad na hindi talaga selebrasyon at pasok sa diba. Kaya na pa rin ang lulukang pumunta sa Ronald Jonathan Report. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mga informasyon. Kaya minsan napangirit ako sa ibang mga pag-iribat. Yun na yan, sabi kan iba na nakanood sa nang mag-taram-taram sa broadcast, nakatunood sa nang mag-atubang sa microphone. Iba na ngayaan mga hero. Ay napangyayari mag-araw kaya. Minsan nakukonsiluhan na lang ako. Mag-seminar mo na nga sabi ka ito ni pinsan na Bryant de Villa. Kan buhay pa sa mga veteranong broadcaster. Pa-seminar daw nga ito ibang mga reporter, mga angkor. Pag nga iba man ito mga dalagan. Tama man, may punto man. Nararaot ang mag-iriba, ang profesyon. Pag-arog po kayo, may mga balaw-bagaw na media. Dapat irespeto taman, kumbaga itaas taman ang kalidad kan broadcast, kaya sana kita minsan nabibitik nakukulong mga technical ang ginigiribo kan ibang mga pag-iriba. Sabi ka itong di puntong Joel B na ang mga tirada mo ngaya Philip nagsusumbong ito ki Papa ngaya ang tirada nga kay aki mo sir garo nga mga pang-expose makahadit niya sa libil hindi dahil man baga nga nala libil pamyayari niya ako garo kayan yan man sa linya si Karondang Raquel pasok. Salamat kami Karondang Philip nasa Naga City Prosecution Office na ang mga magkakanikong document takot ka daw ang magkasuway na kasong isinangkat laban sa suspect sa panggagadan kay Ateneo Grade School teacher Lizel Permali. Magiging dumunta ni Karondang Philip ka nakalis na alkaw. Ipigbayad mismo ni Police Colonel Rizal de Caballero ang acting city director ng PNP Naga kay banan si Mayor Lenny Romero at tumagin sa nagkakaroon ng niya sa naman ng
syudad, nasa 90% ng kumpleto ang case build-up. Kaya sa karapatang mga kaso laban sa suspect na may alias na Jason sa 40 ang edad. Sa sigung tabi ka ng pil sa pinatitipeda ni Police Lieutenant Elmer Azores Jr. base sa ay nakakapit 20% na hindi na mga dokumento may kaugnayan sa mga robbery at homicide. Dapat na nakita ng suspect na lalaki na ipaman ng insidente. Bandang alas 10, na diskubri man sa daog kang harong kaini sa Tikabog, Espanya. Nanawagan ang laptop. Card ka 20 anyos na maestra. Ang mga nasabi ng gamit ni Permali na recover ka mga autoridad, alin mismo sa suspect ang mga natupili ka ng Hagi Domingo sa Banwangan ng Pagkakawin. Mientras tanto, sa sanguyan, may paman ng konfirmasyon, mapadapit sa akul, kulit na tainaman ng pagkakyan, ang pinitigan na ipinili na pinagsahin sa nangyaring para sa RTN Discaya Radio Ronda, Nakakaseres reporting. Field Report! Salamat karon ng Raquel daw nagpaparaloy-aloy ang signal mo ano yan taarog kaya nan cellphone. Pero bako naman yan sa smart. Kunyang baga punod ang tanog pambihira. Nagpo-forbar man niya ko anong nangyayari sa mga cellphone kan pag-iriba, mga high-tech. Minsan mga nagpapara wara-wara baga sige an putol-putol daw makusog ang signal ano niya ako yan. Pero epekto na ini kan na kunya na high-tech. Pero makartaon si karon dang Raquel naka-arrive si bigay din uplift. Narin man daw ako makaka-receive din uplift. Naghahalat kami ni soy kapitan kan itatao hali sa uplift. Matawan man lamang kami nindikit na mihoras kan gobyerno. Gobyerno Pilipino. May mga nagluluwas pong barata na dahil subot pwedeng basulo ng mga barangay official sa resulta kan CBMS. Na sinagibong Community Based Monitoring System Census kan taon 2024 ang naging basehan sa pagsabi kung ang sarong pamilya yun kabilang sa poor, near poor, middle income o high income na antas. Naiman po ang mga opisyal kan barangay ang nagtatagama kan resulta. Mayo po sindang kontrol sa mga kasimbagan na itinawkan lampang pamilyang in-interview kan mga enumerator. Ako mismo, iyon personal na nagsimbag sa CBMS survey tanganing maibalan ang samuyang pamilya sa opisyal na datos kan populasyon kan Pilipinas. Kaya kung sakaling dahil man ako mapabali sa anong manayuda, naiintindihan ko na may basihan kung taano. May sinusunod na pamantayan ang CBMS sa pagkaklasikan kamugtakan kan lambang pamilya. Kung day po kamo na ibali sa listahan kan mga benepisyaryo, malamang iyon basado man ini sa impormasyon na nailista sa indong survey asin sa pinagtagamang pamantayan kan programa. Kung may kahaputan o gusto na linawon dapit sa indong klasifikasyon, mas marhay makipag-koordinar sa mga nanunungdan na opisina kaysa basulo ng sendong mga barangay officials. Dahilan ta sinda po iyon dahil man nagdesisyon kung si Sayan kabilang o day kabilang sa listahan.
kamupuan magsimbag sa sorbe, mayo man. O kamupuan nagsimbag sa sorbe, mayo man iba. Tama man. Kaya itong mga nakakalista, dahil na magpara reklamo, ay itong mga dahil nakalista, may binabasihan man po ang mga enumerator. Kaya sabi kaniba, itong mga enumerator, pag mayong taong inaabutan sarong, siyempre, nagtatrabaho, naghahanap buhay, mayo sindang maabutan, inian ninugakan na dahil na magbalik. Di gapunto liwat para puton kung sisay ang naka-star dyan. Tama. Ako, nag-iba man ako sa pag-enumerate kan mga pagsisensos. Ano takan nagsorbe po? Itong taga-sorbe dahil nagpaaram o nagsabi, duman sa barangay hall, kikapitan o kagawan, on duty, ulita ang mga taga-sorbe, mga college graduate freshmen, literate on computer, sa kada taga-barangay. Mga pinag-training pasinda para mag-sorbe, kaya dapat pirmi. Pi kamong active pag may arog kay ning klaseng tabang sa satuyang nasyon, asin lalo na sa tuyang mga namumuta na presidente, tabang po yan sa satuyang mga sa satuyang presidente. Ali sa presidente ang tabang na yan. Ali sa administrasyon. Kalukuhan. Dahil man siguro tanga ang mga tao, bakong porke mayong pinag-adalan, mauuto na sa arog kayan. Puon sa puon na census na hiling man ang estado kan buhay, kaya nag-house to house man yan. Still, di ba, ni dahil daw ninda na hilingkon si sayan may mga kakayahan sa buhay, asin mayo, aram ninda na tios ang sarong pamilya, dahil pamaninda ibabali dahil lanta, maghahapot pa man giraray sa mga barangay officials. Sa Samuya, 10 sa naman na nakalista, qualified sa census, meaning mayaman mga tao sa Samuya. Dahil na ako nag-aasa, dawa ngani sa sorbe arog man kayan an tios an kamugtakan bihira pa man makabali sa arog kayan nga na lang kita ay buhay sa klap magin Pinoy. Tama. Ngahiling nang nagsensus an jetmatic na bombahan ko di na ako qualified sa ayuda. Dawa na nga ni sinabi ko na nangutang o nagloan ako sa asa para makatubig sana. Nakakaiba, nakakaraot nin bot. Ito nga ning iba dyan, nakaiba pero may mga aki ng profesional. Trust the process. Kung dahil makaiba, mag-igot na sana. Kaya basta mahigos, dawa pa sa 2 libro ang kikitaon, pero kung huga kung ka, dawa tega asa ka sa mga ayuda, yun mayong mangyayari sa imo na pangyayari. Report! Yan man, sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Sigit. Mas pinahiwas makan Commission sa Higher Education o ANSEP, National Office Crime at kampanya na ito pagpapalakong ng informasyon panunod sa mga scholarship at financial assistance programs sa pagiging paggamit ng Artificial Intelligence 1 AI online platform at mas community outreach nganing mas kadabol-dabol kahobin sa Bicolano ang matawanin pagkakataon makapag-adal sa kolehiyo. Pinanginutan ng Bicol at project na ng online scholarship forum sa Legazpi City kung saan man nakibali ang mga estudyante, magurang guidance counselors at mga representantes ng mga higher education institutions. Pinagtupar sa forum at man iba-ibang programa ng gobyerno kaparan ng tertiary education subsidy, tulong-dulong program, bagong Pilipinas Merit Scholarship Program, Gen Merit Scholarship Program, Medical Scholarship and Research Service at ibang student financial assistance program. Yan ang tutuyang nagkakabaraka sa lalo lokalo na barkada Karonda. Jonathan Oliva Report. Field Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Atan sa mga dugang mo pang barata informasyon na dyan sa luwas.
Ngunit nyato ito pong manunungod sa daiman dapat basulon ang mga barangay officials na dahil nakakabalyan ibang mga kababayan nyato na mga tios, mga indigents, pag-abot sa ayuda kan sa tuyang gobyerno. Ang katotohanan po dyan, minsan, ini po kaya mga tagalista, yun may problema. Ako sa naman ang nagsisensos, ang problema dyan. Pag-abot sa barangay, namimili, ang mga barangay officials, kung isay ang sa indang, pwedeng matawanin ayuda. Mapaliwanag ta po yan. Ang census, minsan, nagsisensus sinda, nag-iba naman ako sa census na ini, numerator, ano ba, bako man mga teacher, bako man taga dyan. Siyempre, alangan man magparabalik-balik yan, mag-census, na may duration sana yan, na may oras sana sindang sinusunod, na dapat matapos ninda ang pag-census. Halimbawa, sarong simana, sa sarong zona, sarong barangay, kundi ang problema, kung mayo man tao sa harong, isay man ang naaputon dyan. Siyempre, sa mga pagtaraid sa harong, kung nawalat suaki, aputon mo dahil man tuom, ang profile, ang data, kan sarong naka-star sa harong, yan, mana balik-balikan yan, logi man ang numerator. Ini po ang problema niya to. Pag-abot sa bagay na ini. Ang barangay, yun po may mga listahan kung isa yan tios, kung isa yan pwedeng relipan, kung isa yan dai. Dan problema, kung mismong ang mga barangay officials ang namimili. Kan sa indang mga ibabali sa tatawanin, ayuda kan sa tuyang gobyerno. Makabubuisit baga. Kasi may mga inaataman man, so kapamilya, so mga partidaryos, mga pinsan, amigo, amiga, na iyon nagsusuporta sa inda, siyempre yung munan ipaprioridad kan mga ipagsusulit man na ini. Ay, bakong sa mga tios, kadakol po. Ako may mga bistado akong pamilya dyan Santiago na dahil nakakabali sa Pantawid Pamilya Pilipino Program. Pero mga tios, tol-tol daw na gobyerno ini, tol-tol daw na ang barangay na sinda dapat tabangan ang mga nagtitios sa sendang barangay na tawanin ayuda. Ang natatawan so dati nang may mga kaya sa buhay an iba dahil po kita binsido sa mga pagtatao nin ayuda paglilista digdi sa tuyang nasyon makasuya bagang pagpara masdan ang nangyayari kadakol kan nakakalista na mga daiman ka dapat may mga kaya sa buhay ta. Saro kaya ni sinabi ko na baga kung kapamilya, partidaryos, amigo, amiga, kan sarong barangay official, mapapadalian pagtaw sa imunin ayuda o kaya relief. Pag sinabing ayuda, garuman sana po yan mga relief. Hali sa gobyerno, itinataw kan sa tuyang gobyerno. Ako nga ni, kumbaga, kaibaman ako sa mga indigent, mga tios. Dahil lamang ako natatawan na ambunan kan mga ayudang ini. Pag-abot sa, hali sa gobyerno. Igwalang baga mga tinatawan. Tapos sasabihon, kung kamang kaya ngayang tios, anagom mo teacher. Kalukuhan. Daw, itong mga tinawaan po kan fuel subsidy, ano ba kayo itong mga agom? May kaya man sa buhay. Dahil ka man makakabakal ng trimobile kung mayo kang kaya sa buhay. Na pangkayod. Dahil kita pagpara-istoryahan, ining mga may sadiri ng jeep. Mga may kaya po yan sa buhay. Di ka makakabakal din sarong jeep ng pangkayod kung mayo kang kaya sa buhay. Kaya dahil po kita magpara-rinulukuhan digdi sa pagtaunin ayuda sa tuyang mga kababayan na nagtitios. Kung isay pa so katios lugod, dahil natatawan ayuda. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya dapat mag-isipan sa tuyang gobyerno. Direktang itaw sa mga nagtitios. Ba kung may mga rorlistahan pa, kalukuhan bagan ginigibukan gobyerno. Papaagi pa sa LGU, ipapaagi pa sa barangay. Pagpapara ipiton pa, so tatawan kan ayuda na nagtitios at ang tios na patitioson pa ay buisit.
Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Nakaka-high blood po kaya ining mga ayudang ining itinatawkan sa tuyang gobyerno na dapat makinabang ang mga tiyos, kundi bako man mga tiyos ang ibang mga nakikinabang. Baka mas nakikinabang pa nga ni so taga DSWD so mga nagtatawakan na ayuda. Tapos ang mga LGU, ginagaramit baga po, lalo ngunyan na ma-eleksyon na naman sa barangay. Yaw na dyan, so panggigipit kan ibang mga barangay officials dahil kang tawan na ayuda, taday ka man nagsuporta sa kuya kan nakitalikod na eleksyon sa barangay. Mamak mo kung narog naman ganyan sitwasyon, makahirak. Dahil ako binsido sa mga ginigibo pong ini kan ibang mga yaon sa puder. Nag-aaram ang presidente, si Presidente Bongbong Marcos Jr. nakakaabot duman sa mga dapat maabutan ng mga tios na namamanduan. Ito palan, igwa sa naman na nakikinabang. Say ande masusuya kan arog po kaya ng mga tratamiento kan mga yaon sa puder. Kaya makasuya bagaw. Kaya ito sana may mga ayuda para sa mga OFW. Kaya nga nito nakakuamang kami kay ito so mga sa diring kapamilya mi mga OFW may tinataong ayuda kay ito kan pandemic. Dakulang bagay ito kundi masakit tuman kung day ka man lamang natawaan ang mga OFW yun po yung nagtataonin dolyar sa Pilipinas, nagre-remit nin mga dolyar sa satuyang nasyon. Kaya dapat nga ni sinda padabaon kan sa tuyang gobyerno man. Minsan sinda lugod ang napapasipara kan sa tuyang gobyerno. Kamu nga abroad na iba kung sa arog yan, nag-abroad nga na ni Batios pa man giraray nag-aasa sa naman na makaangat-angat ang sa indang pagbuhay, mabuhay ang sa indang pamilya nin bako man grabe ka alabado tios na maray. Man po mga nag-abroad na ang gusto kayan matauan sa nanin suportan sa indang pamilya. Masakit kung digdi lang kita mag-aasa sa nasyon Pilipinas. Masakit ang buhay, lalong-lalo na ngunya nagpaparamahal ang presyo kan mga mayor na barakalon, ang presyo kan mga produktong petrolyo, hay na ayuda kan gobyerno taday nakakaabot sa mga tios. Yan ang hapot. Ano ta nagkapira sa na natatawanin ayuda? Turol-tulan daw na paggugobyerno ini. Anas man kita nagbubuwis. Ay po ako binsedo sa mga sistema kan pag-aayuda kan gobyerno. Pag minaagi sa barangay, minaagi sa DSWD, minaagi sa local government unit. Yaon po dyan ang gunting kan mga ayuda. Yan po ang katotohanan dyan. Kung day na pagparapaagiyon, digdi sa mga paragunting na ini, mga paralista, ay siguro makakaabot nin tultol ang mga ayuda kan sa tuyang gobyerno. Kaya sabi ka niba, trust the process. Kung di makaiba, mag-igot na sana. Tama. Dahil parahalat kan ayuda kan gobyerno na mayo kitang mapapala kay ni mangungonsumisyon ka lang, masusuya ka lang sa mga tagalista. Naalala ko to, na-interview ako, sana makasali. In-interview pa nga ni Ipalan, naglalaom na makabali. Ano mapabali, pag magsinsos hinda, piglalampasan ang mga harungkan iba, ayan lang. Ang resulta kayan, depende sa mga isinimbag mo sa inyong meritor. Yan nga, sa Santiago, ang iba, pag ma-eleksyon, maboto, digdi sa Santiago, pero naka-star duman sa Barangay San Ramon, Buhi. Anong klaseng sistema ini, kan pag-sensus? Dapat ang mga boundary aramon dyan sa Del Rosario Banao, ang iba Santa Justina na pala, alagad ang nakakasakop pa Del Rosario Banao. Pag maboto ay magulo baga yung mga sa census minsan dahil man na papatama. Ako mismo nagbali ako sa inyo meritor, hinahapot ko ang kagharong sa ina lugar ka, ano talaga ang sa imong barangay, tayo ning nakakasakop sa imo, buhi na,
ning pigsisensus mi irigalang. Yan ang problema po diyan kung mga yaon sa boundary. Tapos dahil man nagsasabi nin katotohanan an mismong kagharong. Dapat magsabi nin katotohanan kung saan talaga sinda gustong mag-star, kung saan sinda naka-star. Pero man sa na yan mga aliens, flying boaters. 2 taon na nakakaagi, iba na ang buhay kay ito sa ngunyan. Dati nakakakanin sarong simana, sin karne, asin manok. Ngunyan, kung sweldohan sana sa tada kan kan mga barakalon, asin nagdadagdag panin, may nagkukuleyo na aki. So higpit na sananin paha para makaraos sa oral daw. Yan dahil man nababasa kan statistics, nagdadakulan gastuson kan lambang pamilya. Haloy na kung mayong pakiaram sa mga ayuda, dahil man kami nakakabali dyan, digdi sa mga porpis nakabali pa sa SLP. Since sa tupad, sa muya, may perde ko sure kung kabali. Dapat po basulon, kaya kaibahan kan nagsensus ang barangay health workers. How come? Dahil na sensus warong, samantalang gabos na pagtaraid igwang sensus, anong nagkulor so BHW, magtuktok po in case na sarado ang harong. Since 2020 yaon na kami sa Legazpi, so sa yaon sa lista dahil tinao supirak ngunyan sa sensus mayo naman wara ng ayuda, baga maski subagas ay sus magtrabaho na sana tibaad makadali na lamang sa SSS. Ay tama. Ini pong social security system kadakli dyan, mga tios man ang naguhulog. Pero igwaman dyan, mga OFW an iba igwaman may mga kaya, mga may trabahong panggobyerno, kumbaga permanente ang silang trabaho, regular, nakakabali sa ayuda. Pero ang problema kay ni, tama naman. Pero sana dahil na mag-agi sa barangay, na pag-distribute kan ayuda, barangay official, mga gahaman sa kwarta. Kaya pala nakaikis itong mga samuya, ulit rich na subuot ng 375 ang sa mga sweldo kada aldaw. Tapos duwa pa ang aki, los nyong ambot. Kapot po lang po, ipopost daw kan barangay kung sisayan mga nakabali. Mayo man na samuyang enumerator nakaabot sa rong, maski po aram nindang sinda, ini kaiba man sinda kan mga kagawad kadto pang mga nakaagi na taon. Kabus man kita na sasakitan sa paglangkaw kan barakalon, ana purpose ang dapat makinabang sa ayuda kan gobyerno Pilipino. Kaibahan man kita. Sad to say may membro man kan purpose na dai tios. Ano ta kaibahan sinda? To be honest sana po. Dahil kaya perming umasa sa gobyerno kaya man nato na dawa mayong ayuda, buhay man kita. Totoo yan. Yan po talaga ang dapat na maaraman kan mga tao, makuan barangay ang naglilista kayan. Ako nga ni dahil nag-aasa na exit ako sa purpose. Kan March lang, kaya no ayuda na hinahalat mag-focus sa trabaho para kumita. Dahil po kita maghabol sa bagas, dawa pa paano po kaya pamanyatong magbakal. Magluwas kita sin kimaherak senda nasa mga swapang an ayuda. Santissima. Paano po kita ang 37 minutos makalampas ang alas 9 ng pagkaaga. Ano daw kayo nan masabi ni Ma'am Janet Brengaan na branch head kan social security system. Sana makabali man ako sa ayuda, tatios man ako, Ma'am Janet. Hindi si Ate Glenn sana baga, agaruan yung nakakabali sa ayuda kan SSS. Para ka sa koron si Ate Glenn. Kasi na Oregon kan social security system. Kaya dapat rani-rani man ako sa SSS. Kaya si Ma'am Janet, si Ma'am Sia Moreles, iyon kaulayon ko kayo ni kung ano ang kunyanin dadigdi. Prosedimento, policy na dapat makabali sa ayuda. Kung may kunyan baga kaya ini may classification, poor, near poor, very poor, indigent.
dapat arog kayan ako naan magkunyan kung sign ako classify duman sa pinagsarabi ko. Nganing maaraman ko kay Ma'am Janet. Alangan man yan ihapot ko sa LTO. No, mampag-aram ko nga kaya an aram nga magdakop kan mga kolorom sa kamayo lisensya driver. Siyempre, nahapoton ko kayo mga programang ini, an SSS, tamiyemro man ako. Pag miyemro ka kan SSS, dapat ipaliwanag man kan social security system kung anon pwedeng maitao lamang sa panahon ng krisis sa mga kliyente ninda. Diba kung puro sana raise, run after contribution, ebeders, ang pigpaparagibo. Kadakol na mga ebeders, dahil man puro sa naman sinda mga ang ginigibo, puro sa nabaga kunyan, patakot. Dahil man nagkakasiringil gabos, itong mga kunyan lang, may mga surat lang, ali sa korte. Yan, nangyari kan, patakot, kumbaga, marayso. Tol-tol, kung sinarado na, bangkarote na, so negosyo, mapanimbagan pa man daw yan kan social security system, mayo man. Ako, kadakol na pong experience ako kayan, kundi mabayadan kan may sadiri kan pinagtatrabahuan mo, hulog sa SS, dahil maninda ma-pressure. Puro sana yan surat, demand letter. Pag sinabing demand letter, mayo ka pa man kaso, papa-explicarong ka lang, ano kaya mo ining hulugan, kaya mo ining bayadan. Anhapot ko dyan, sa mga demand letter na yan, may mga nakasuhan na daw, na darakulang kumpanya, darakulang negosyante, na dahil piguhulugan, ansa indang mga trabahador. Mayo man akong dapat i-post yan, halimbawa, Hillside Lumber and Construction Supply, dahil piguhulugan ang sendang mga empleyado. Kaya dapat kaini kasuhan ang may sadiri. Mayo man pigpaparatago nga ng pangaran kan mga pigpapadaranin demand letter. Kung napugrot, nagsarado na, ano pa nahabulon kan sarong empleyado, yan ang hapot ko dyan. Mga radio station na dahil man piguhulugan ang empleyado kan hulog sa SS, kadakol po. Dawa sabing mandatory. Iturok do ko pa sa SSS kung isan pwedeng pagparapadaranin doon in demand letter ng mga radio station. Digdi lang sa ringkunada, kadakol. Dahil man piguhulugan kan kumpanya. Kaya mayo inutil man sana po. Tapos subinipisyong dapat makuha kan sarong empleyado dahil man tinataw kan SSS. Papadipisilan ka pa. Pag abot dyan, kung igwa kang mga lakaw, umala tan SSS sa Iriga. Ano ang nangyayari? Mayong cashier. Makortaon pa, ultimong cashier. Pigsiswilduan bagan cashier dyan. Ano tanawara? So cashier kan social security system digdi sa syudad kan Iriga. Ano po yan, Ma'am Janet? Punyan sa nang taon, nangyari ini, kan pandemic, pwede pang magwara-wara gawdan cashier. Pero ngunyan, mayo manggawd hilang so cashier, mayo manggawd problema ang mga computer dyan. Pero may kapalpakan na nangyayari po sa social security system digdi sa Iriga. Ako personalmente, amigo-amiga taan mga rayaon dyan. Maski duman siyudad kan Naga, si Ma'am Queenie Agsaw, kundi paliwanag kan social security system digdi po sa Iriga kung tanawaran sindanin cashier. Importante po yan. Ang social security system dapat may cashier yan, permi. Takadakol ba kan mga naguhulog, mga kliyente sa Indo ay buisit man na pagpaparapahan apon panindok kung siya na parte ka mahulog ang sarong kliyente. Pati yan ang niapot ni Ate Glenn kay Ma'am Janet, dahil na kaya ako nakakapasyar dyan. Niapotong ko talaga yan si Ma'am Janet. Kung ano ang problema ninda, tayo paabot yan sa central office kan social security system. Mga tultul man bagang mga naguhulog ang mga
kliyente digdi sa Rinconada area dyan sa social security system na nakabase digdi po sa Barangay San Nicolas, Ciudad Can Iriga. Sa inman na sulukan Rinconada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapiraliwat ng mga pagirumdum. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform.
free school ID, and even free transportation within Nabua, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right! Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological College's Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success, offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rin sa tuyang programa. Pag-abot ka dyan sa social security system, pangapudang kulang po sa SSS na dapat isabi nindo kung na rin ang mga online payment nindo pag-abot sa hulog kan mga kliyente nindo. Tanganing de maribaraw kung saan mahulog na mayo ka mong cashier. Report! Yan man, sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip. At mga otoridad ang nagsalbar sa 24 kababaihan na tubos prostitute sa maraming kumbayan para kaling Camarines Norte, mga bandang alam sa 45 magbumakahon. Saan doon pinagsagip ang operasyon at pinag-along sa National Bureau of Investigation o NBI Camarines Norte District Office para kaling Municipal Police Station at San Luis Cultural and Development Office. Sa pinagsagip ng operasyon, na-arrestar ang kong babae na pinagbigbit na sila Erica, 28 anyos, at sinandela ay 38 na cashier, assistant manager ng pinagbitan establishmento, tulad pa silang pinagtira sa Australia at PSWD o para man sa mga pagdulupmento para kinatras na proteksyon at pinapagpinakaiswa ng serbisyo. Kaya tanto ang duwang suspect, mantilito sa Australia ng NBI Camarines Norte District Office. Kaya pinagpapakar at pagpailin magkakaling kong kaso kontra sa isa. Sa pareta, kada lokal ng Pagkada Karonda, Don Patrigo reporting. Field Report! Salamat Gerara Itabi Karondang Atan sa mga heras mo pang informasyon.
gikan sa tuyang mga kababayan, gabos man kita nasasakitan sa paglangkaw kan barakalon, bako sa naman purpose ang dapat makinabang sa ayuda kan gobyerno Pilipino. Sad to say, may miyembro man kan purpose na dahi man tios. Bahala pa man sinda. Tama, takon ano ang pigsimbag sa inyo meritor, siyempre ito ang isusurat na datos. Kaya data pagbasulon kung si say paman, ta depende ito sa ipigtaong simbag kan household member duman sa inyo meritor. Taso inyo meritor dai man easy so livelihood kan lambang sarong household. Maliban na sa nakon nagbubuwa sufficient an income. May mga negosyo tapos dahil man pigsabi sa datos, what do you think? The implications. Tapos sukapos mahambog dakulan income na itaram o di ano ang mangyari pagpil up di siyempre mayaman nga ini makabalik kaya. This is just my opinion. Good luck na sana sa to. Ako nga ni dahil ko isi kung ma-qualified ako, senior citizen na ako, waiting for nothing. Pangyayari dito nga sa amin, kahit may kaya sa buhay nakasali. 2024 pa pala ang basihan. Maraming pwedeng mangyari sa 2 taon. Paano kung ang mahirap noon mayaman na ngayon? Tapos yung mayaman noon mahirap na ngayon. Tapos namatay pa. Di mayo na. Goodbye na. So kapamilya. Kung nagadana, so nakalista, paano na? Di-activate na kan PSA. Yan nga ng problema dyan, maski sa COMELEC. Kung minsan kadakol mga tigmaok na, tigok na, yaon pa, kabali pa sa listahan kan COMELEC. Dapat may proper coordination ka ini nga, halimbawa, may death certificate duman sa Philippine Statistics Authority ang sarong persona, i-report diyan sa COMELEC. Ini tigmaok na dahil napagparabali nindo sa listahan kan Commission on Election, tabaka gamiton pa sa pandaraya, gamiton pa kan ibang tao. Minsan pwede pa yan magamit. Kaya kadakol po kan mga dapat pakarahayon pa digdi sa satuyang nasyon. Kaya pala nakaikis so sa muya hulita bako pala akong harani sa tios nerpor. It's okay. Ain so listahan si sen naglilista paano maaraman nakabalik ka DSWD magte-text sa imo. Yes, I understand. So may pending registration sa purpose. Bako pa active. Dahil man da pwede magkuha pero nasa lista. Sana nga sa mga deserving talaga magduman. Dakol akong kabisto na igwaman pero nakalista sa uplip. Hehehe. Lalo na po sa mga enumerators. Then do pagbasulon. Salig pero habo laom. Hapot lang po. Kung may pangaran po sa uplip, makakaresbibo daw nin na toke daw may walang gutom na po ini. Natapos sa kamalig, wala pang less na tigtao. No choice. Dami buaya sa takas pay. Pag wala ako. Nga wala pero tuloy pa rin. Magtrabaho na lang po kita. Kaysa umasa, makukulgan sa namang kita. Meow, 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 meow. Kibarsaga ini. Die hard. Buta. Kayod ang DSWD. Hain kayaan basyaninda. Puro na lang kita paliwanag pero pamilya kan opisyalis dahil nawawara sa listahan. Mayo man basol sa barangay ang binabasol mi ang PSA o ining Philippine Statistics Authority ta ano mayo kaming trabaho barong-barong ang samuyang harong sa pagiling kan PSA mansion ang harong mi kaya pigbugtak kami sa mayaman pero ibang klase na ibang istorya na yan. Nasanay na paano ang tao sa ayuda igwa kami since 2024 kaya lang nawara ng bagyong uwan. Nakadukot ito sa luwas kan harong sa lanob sa ditpaman ang harong mi kubo paman. Kaming mga na-interview man kami nakabali kaya sana gawanan o gibuanin paagi kan gobyerno na pababaon ang gasolina para magbaba man ang mga barakalon.
Kung araw ka ini, dahil na mag-asa sa ayuda. Maray kung gabos nakakabali. Paano itong day? Maray pangani si Pinoy matapos ang termino niya sa 40 sanaan kilo kan bagas. Ngunya naghahabol na sa gasolinang may 20 man ang kilo. Pasakitan, makabakal, habo pang daron sa barangay. Pag ma-eleksyon, nakakaduman sinda sa mga barangay ang bagas na barato, iwa panganing libre, relief, abo padumanon sa barangay, dati masiram, maging Pilipino, ngunyan, masakiton na maging Pinoy, nakakapagal na. Bahala ka mo dyan. Kaya po, inimpauro to akong comment sa mga post na baka uman barangay official nagsorbe, kundi kaming mga enumerator, yun nakadepende po sa simbagan household. Kaya lambang datos makukuami diretso po sa data kan PSA. Yan, bawal hilingon kundi kaming mga enumerator sa naman ay pambihira. Digdi daw kita sa ikaw ang nagtanim ay haloy na ini. Ikaw ang uhulihin, pambihira. Roman sa DNR, sumenro dyan sa Banuan kan Balatan ka ito. Yun, nagpatanom kan kahoy, kaya siya man ang nagpapalod. Na dakop baga ito. Ang panahon ni dating dipuntong alkalde Erning Bagasbas. Minro nagparapatanom ng kahoy duman sa sayang daga mga Jimilina o ito pagpapalod pinapalod siya man siya nang nagparapapalod darakula na siya man siya nang dinakop DNR ata Minro amak mong mga kalukuhan yan sa Department of Environment Natural Resources minsan ining DNR saro man po ini sa ayon sa kansatuyang gobyernong palpak man kung bako nga ni pulis kaya man nakakadarakop nin mga parapalod nin kahoy, parapalod ninyo pulis baga nakakadakop maray panganan barangay kung yan man dakop sa barangay kadakol madadakop yan ng mga para illegal sa endang barangay illegal na paraputol nin kahoy pero hindi inarma man. Bueno, inabot na po kita kan oras kung yung pamamaaram na kaiba niya sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres, Diggs Martinez, sa Sinman Jonathan Oliva, sa lado technical si Chabe na Obra, duman sa transmitter si Chief PS di Jimmy Guanzon. Kuman po si Philip Serdan Barasena, Papa Diyos Mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.